Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Kali ini saya akan membahas tentang khobar inna wa akhwatuha. Yuk langsung saja disimak baik-baik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Khobar inna huwa kullul khobar li mubtada tudkhalu alaihi inna au ihda akhwatiha. Jadi khobar inna ialah setiap khobar mubtada yang dimasuki huruf inna atau salah satu dari teman-temannya. Wa khobar inna yakunu daiman marfu'an, dan khobar inna selalu marfu'. Contohnya, inna zaidan qaimun. Qaimun di sana menjadi khobar inna marfu' bidummah. Akhwatu inna, teman-temannya inna ada 6, yaitu inna, anna, ka'anna, lakinna, la'alla, laita. Amalu inna wa akhwatuha. Amalnya inna dan saudara-saudaranya. Inna wa akhwatuha ahrufu nasikhah tadkhulu 'alal jumlatil ismiyah fatansibul mubtada wa yusamma ismuha wa tarfa'ul khobar wa yusamma khobaruha. Inna dan saudara-saudaranya adalah salah satu huruf yang dapat merusak, yang masuk kepada jumlah ismiyah. Maka menasabkan mubtada yang disebut isimnya dan merofakkan khobar yang disebut khobarnya. Contoh, al-manaziratu jamilatun. Al-manaziratu adalah mubtada dari jumlah ismiyah dan jamilatun adalah khobar dari jumlah ismiyah. Ketika kemasukan inna, maka berubah menjadi innal manazirata jamilatun. Al-manazirata dinasab dan kedudukannya sebagai isim inna, jamilatun dirofa dan kedudukannya sebagai khobar inna. Yang pertama, inna. Fungsi inna ialah litaukid. Contohnya, innal mujidda najihun. Sesungguhnya orang yang rajin akan sukses. Yang kedua, anna. Anna fungsinya sama seperti inna, yaitu litaukid, penegasan. Wala budda an yataqaddamaha kalaman. Dan sebelumnya harus ada kalam, perkataan. Contoh, yus'iduni annas sina'ata mutaqaddimatun fi baladina. Yang ketiga, ka'anna. Fungsi ka'anna ialah litashbihi idza kana khobaruha jamidan. Untuk penyerupaan apabila khobarnya jamid, walidhanni idza kana khobaruha mushtaqan, dan untuk sangkaan apabila khobarnya mushtaq. Contoh, ka'anna Muhammadan asadun. Muhammad seperti singa. Itu untuk litashbih, penyerupaan. Kemudian ka'annaka fahimun. Sepertinya kamu faham. Itu lidhanni, untuk sangkaan. Yang keempat, lakinna. Fungsi lakinna ialah listidraki, untuk susulan. Ai litathbutu lima ba'daha hukman mukhalifan li hukmi ma qablaha walidzalika la mudda an yataqaddamaha kalaman. Yaitu untuk menetapkan hukum yang menyelisihi hukum sebelumnya, dan sebelumnya itu harus ada perkataan. Contoh, al-kitabu shaghirun lakinnahu mufidun. Kitab itu kecil, tapi dia bermanfaat. Yang kelima, la'alla. Fungsi la'alla ialah lirrajai, untuk pengharapan. Wa huwa tarqibu syai'un la wuthuqu bihusulihi, yaitu menunggu sesuatu yang tidak pasti kedatangannya. Contoh, la'allal jawwa mu'tadilun godan. Semoga cuaca besok cerah.
Wa katsiran ma tahzafu lamahal ula fanaqulu Allah. Dan banyak yang menghapus lam awalnya kemudian dibaca Allah. Contoh, allal faraja qaribun. Yang keenam, laita. Fungsi laita ialah litamanna, untuk angan-angan. Wa huwa muhibbatun husuli syai'i, menyukai datangnya sesuatu. Contoh, laital musafiro qadimun, seandainya musafir itu datang. Khabaru inna yakunu. Yang pertama, isman dzahiron. Jadi, khabar inna bisa berupa isim yang zahir, yang jelas. Contoh, innal mujidda najihun. Dari contoh-contoh sebelumnya, itu juga termasuk isim yang zahir. Yang kedua, syibhu jumlah, dzarfu au jarul majrur. Khabar inna juga bisa berupa syibhul jumlah yang terdiri dari dzaraf atau jar majrur. Contoh, innar rohata ba'da ta'bi. Ba'da ta'bi berupa khabar inna yang terbentuk dari syibhul jumlah, dari dzaraf dan mudhof ilaih. Yang ketiga, jumlah ismiyah au jumlah fi'liyah. Jadi, khabar inna bisa berupa jumlah ismiyah atau jumlah fi'liyah. Contoh, innal misbaha daw'uhu syadidun. Daw'uhu syadidun ialah khabar inna yang terbentuk dari jumlah ismiyah. Kemudian, laitas syababa ya'udu yauman. Ya'udu ialah khabar laita yang terbentuk dari jumlah fi'liyah. Yajuzu taqdimu khabar inna idza kana syibhu jumlah wa ismuha ma'rifah. Khabar inna boleh didahului apabila berupa syibhul jumlah dan isimnya ma'rifah. Contoh, inna fitta'anna salamah. Fitta'anna ialah khabar inna muqaddam. As-salamah ialah isim inna muakhar. Yajibu taqdimu khabar inna. Wajib didahului khabar inna apabila yang pertama, idza kana syibhu jumlah wasmuha nakirah. Apabila berupa syibhul jumlah dan isimnya nakirah. Contoh, inna ma'al usri yusra. Ma'al usri itu khabar inna muqaddam. Yusra isim inna muakhar. Yang kedua, idza kana fi ismi inna dhamir ya'udu 'alal khabri. Apabila isim inna ada dhamir yang kembali ke khabar. Contoh, inna fiddari sahibaha. Fiddari ialah khabar inna muqaddam, sahibaha adalah isim inna muakhar yang disambung dengan dhamir ha yang kembali kepada khabar, yaitu fiddari. Idza ittasalat ma bi inna wa akhwatuha abtalat amaluha. Apabila ma bersambung dengan inna dan saudara-saudaranya, maka batallah amalnya. Ma ada laita, kecuali laita. Fa idza dakhalat 'alaiha ma jaza i'malu laita wa jaza ihmaluha. Apabila laita dimasuki ma, maka boleh mengamalkan laita dan boleh mengabaikannya. Contoh, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat. Hanyalah umat-umat itu dinilai dari akhlaknya yang masih ada. Kemudian, ka'annamal qadzaifu qasfur ru'udi.
seakan-akan misil-misil itu seperti petir. Kemudian laitamal imtihanu sahlun au laitamal imtihana sahlun. Tuksiru hamzatu inna idza waqa'at. Nah, kapan inna itu berharokat kasroh hamzanya dan kapan berharokat fathah? Yang ini kapan hamzah inna berharokat kasroh? Idza waqa'at, apabila terletak yang pertama fi awalil kalam, di awal kalimat. Contoh, innal adla asasul hukmi. Sesungguhnya keadilan adalah pondasi hukum. Yang kedua, ba'dal qaul, setelah perkataan. Contoh, qul inna hudallahi huwal huda. Inna terletak setelah kata qul. Yang ketiga, ba'dal qasam, setelah kalimat qasam, kalimat sumpah. Contoh, wallahi innan nasra qaribun. Demi Allah, sesungguhnya pertolongan itu sangatlah dekat. Yang keempat, fi awali jumlah silatul mausul. Di awal jumlah ada silah mausul. Contoh, ja'a alladzi innahu najihun. Sebelum inna itu ada alladzi yang disebut silatul mausul. Yang kelima, fi bada'i jumlatil hal, yaitu terletak di awal jumlah hal, kalimat keadaan. Contoh, qabaltuhu wa innahu yasta'iddu lis-safari. Aku menemuinya benar-benar dalam keadaan menyiapkan perjalanan. Yang keenam, ba'da haitsu, terletak setelah kata haitsu. Contohnya, yaskunun nasu haitsu innar rohata maufuratun. Manusia menempati tempat yang benar-benar kenyamanannya terpenuhi. Yajuzu litakhfifi hadfu harfin nun min inna idza ittasala biha dhamir na. Jadi dalam rangka meringankan atau mentakhfif, boleh menghapus huruf nun yang ada pada inna apabila bertemu dengan dhamir atau kata ganti na. Contohnya, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Nah, inna di sini daripada double memasukkan inna dan dhamir na, maka boleh dihapus menjadi inna. Tuftahu hamzatu inna idza sahha ta'wiluha ma'a ismiha wa khabriha bimasdar. Di fathah hamzah inna apabila isim dan khabarnya bisa dirubah menjadi masdar. Wa yajibu fi hadhil halah an tasbaqa mujmalah. Dan wajib dalam keadaan ini didahului oleh jumlah. Contoh, atamanna annal qamara tali'un. Aku berangan-angan bulan akan muncul. Yasihu an naqul, seharusnya kita mengatakan atamanna tulu'al qamari. Aku berangan-angan munculnya bulan. Yajuzu tadkhulu ala khabar inna lam maftuhah tufidu ta'kid. Boleh memasukkan lam yang berharokat fathah pada khabar inna yang fungsinya itu sebagai penegasan. Wa tadkhulu hadhil lam ala khabar inna faqat duna akhwatiha. Masuknya lam ini hanya pada khabar inna saja, bukan saudara-saudaranya. Contoh, innallaha laqawiyyun aziz. Sesungguhnya Allah Maha kuat dan perkasa. Lam ini fungsinya sebagai penegasan. Laqawiyyun, Maha kuat. Wa yajuzu an tadkhula aidon lam
ala ismi inna idza ta'khiru anil khobar. Dan boleh memasukkan lam ini juga kepada isim inna apabila terletak setelah khobar inna. Contohnya, wa inna laka la ajron ghairu mamnun. Alhamdulillahirrabbilalamin, telah selesai pembahasan kita mengenai inna wa akhwatuha. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.